dunsanak kasadonyo, kambali lagi dengan kito. Kali ini kito akan mambuek vlog tentang kegiatan kami di Taplau Padang. Cekidot. Dan selamat datang juo di vlog partamo kami. Saksikan untuk ke depan-ke depannyo, para dunsanak sadonyo, yo. Sip. Sekarang kito lagi manuju ka tim kito. Nyo lagi nunggu pesan makanan. Stay tune. Perkenalkan, namo awak Reza Kurniawan. Namo awak Alfis Fitra. Namo ko? Perkenalkan namo. Awak Ajo, Ajo Pariaman. Ajo Pariaman. Ko Agnes Andika, Bang Andre kito, Andre Kurniawan, Iing Kurniawan, pilot drone kito. Perkenalkan juo kru-kru kito dari Ilham Husen. Ilham Husen, fotografer. Oke, dunsanak sadonyo, kali ko kami akan mambahas tentang taplau. Jadi, bahasan partamo apo, Jap? Tentang taplau tu kini lah makin barasiah. Setidaknyo makin barasiah lah, nak. Nah. Setidaknyo sanak-sanak, meskipun jomblo bana, bisa main ka siko. Pasti bisa lupo samo mantan. Kalau awak jomblo tu, main kamari, mano tahu dapek pacar siko kan. Pasangan. Siko tu banyak urang pasang-pasangan. Banyak urang pasang-pasangan. Jadi, tapi awak, baa nak bapasangan? Awak yang jomblo, sanak indak. Awak yang jomblo, yo. Jadi, untuk sanak-sanak, taplau tu lah barasiah. Ciek lai, parkir ndak maha doh, alah murah kini. Alah murah kini. Kemajuan Taplau Padang ko lah rancak ko ah. Jan takuik kanai bangkuang. Jan takuik kanai bangkuang. Kini ko kito akan bahas apo se yang makanannyo ado di taplau. Yang partamo akan dibahas oleh Hafiz. Makanan partamo yang di taplau tu, mungkin untuk dunsanak-dunsanak yang alun ado pernah pai ka Pantai Padang, ya, makanan ciri khasnyo pensi. Pensi ko hargonyo pas untuk saku-saku. Sadang elok lah. Iyo. Bara, Jap? 5 ribuan lah. 5 ribuan. Jadi, jan cameh, ado pitih. Itu pensi. Awak ado lo makanan nan lamak ciek lai. Nah, ko banyak urang nan suko ko. Ko namonyo karupuak kuah. Jadi karupuak pakai mi, ado kuah. Kuah apo, Pis? Kuah sate? Kuahnyo, iyo, kuah sate. Jadi, hargo ko ndak maha bagai doh. Ko hebat ko. Bisa nan sanak-sanak ingek mantan, bisa lupo dek nyo. Tapi jan lupo main-main ka siko. Karupuak jomblo namonyo mah. Karupuak jomblo. Masalahnya ciek nyo. Yo, ciek. Nyo sendiri. Sendiri. Jomblo. Jadi, karupuak jomblo. Main-main ka taplau. Cubo apo tu karupuak kuah samo pensi. Samo pensi. Nah. Ado ge minumannyo lengkap. Minuman lengkap. Minuman alun tibo lai. Nah. Akan ditunggu yo. Kini minuman kito akan tibo. Untuk minumannyo, ko dari Uni. Apo minuman, Jap? Cappuccino. Cappuccino. Terima kasih, Uni. Oke, Bu. Cappuccino. Cappuccino ala taplau. Yo, ala taplau. Cappuccino ala taplau. Untuk tapi pantai, sore-sore. Menikmati namanya matahari lah, nak. Sunset. Sunset. Ko kawannyo pas bana ko buat menikmati indahnyo Kota Padang. Lamo makan pensinyo, Piu. Jak. Ah, makan, Jak. Cappuccino, ciek. Pensi, ciek. Lai lamo, Ak? Ilhamudin, pemain timnas ko, makan pensi di Taplau. Anes Sandika. Ah, makan, Nes. Cappuccino, cappuccino yo buah, anu, buah. Anu, tu, Nes? Karupuak buah. Ah, ko Ibal. Makan apo, Ibal, Ibal? Apo sarumpak tu, Ibal? Yang tahu tabik tu apo, Ibal? Iyo, tabik tu apo, Ibal? Eh, rumpak aja lah kan. Ah, makan no. Lagi, nah, makan no. Di ma kampuang no? Barang. Ah, untuak sanak-sanak lain, ko ah, pilot drone kito. Wih. Halo, dunsanak. Kini ko awak akan batanyo ka kawan-kawan bagaimana pendapat tentang jomblo. Sip. Asi jomblo tu. Mulai dari Adil. Ko urang e lai buruak bana nak jomblo e. Jadi, apo pendapat Piu tentang jomblo, Piu? Ndak baa dah. Istiqomah di jalan Allah, Piu. Eh, Jak, baa, Jak? Soalnyo banyak urang jomblo kini, Jak. Eh, samo je. Nggak apa-apa lah. Nggak apa-apa kalau jomblo, Jak. Ya, nggak apa-apa. Ah. It's the one and only D-O-double-G. Ah, ini yang jomblo tu, ah, apa? Cewek. Apa? Tak punya cewek. Tak tu punya cowok. Solusi, solusi, bah. Solusi, eh. Banyak sholat. Nes, ah, Nes. Hah? Nes, ah. Jomblo. Jomblo tu urang surang, nah. Hah? Surang-surang. Kalau ndak punyo pasangan ko, surang-surang ko, baa ko? Jomblo lo ko? Eh, dah, dah, nyok, nyok, nyok. Oh, dih. Dah. Dah. Ah, jomblo tu dah. Jomblo tu sejenis apo tu? Sejenis makhluk hidup. Ah, tu? Yang rayap-rayap. No, baa no? No. Baa pandapat no tantang jomblo no? Oh, kalau jomblo kan surang-surang. Surang-surang. Tu alih. Oh, kalau jomblo kan surang kali. Ah. Kalau indak jomblo, Oh, iyo, iyo. No, no surang jomblo dak? Jomblo, ibo alai. Jadi, sanak, iko akhir perjumpaan kita tu, pertemuan kali pertamo ko, itu akhirnyo. Jadi, kalau ado salah-salah kata, kami mohon maaf. Untuk kru, makasih kru. Kru, kru, kru. Up. Kru, kru, kru kami. Ya. Sukses untuk tim, bro. Tim. Dan jan lupo komentar, like, subscribe-nyo untuk video-video kami ka mukonyo. Silakan kritik, komentar, dan saran. Kalau ado yang rancak, kecekan. Kalau ado yang suko, kecekan. Dan kami akan mencuba membuat vlog untuk ke depannyo lebih rancak lai. Kalau ado yang setuju, bentar lai kami pulang.